Talofa lava i lenei foi vaega o Tala Fou o le Siufofoga o le Laumua. Ua iloa i faamaumauga mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, na oo atu i le 18,000 ia Iuni le aofaiga o gasegase e sili atu le 42 aso o faatalitali ia le faiga o latou faata faapitoa, ia e taua o CT ma MRI scans. O nei faamaumauga na faamatuuina ane i le Faalapotopotoga o le Apex Union e auala lea i sa latou talosaga i lalo o le Tulafono o Faamatalaga Aloaia. Faailoa mai e le Apex Union, ua faamaonia ai i ia fuainumera le tulaga matautia o le faaletonu ua oo i ai le auaunaga lenei o mea tau faata i totonu o le Matagaluega a le Soifua Maloloina. Taua e le Failautusi Aoao o le Iuni o Deborah Powell, e matua tele lava le afaina o gasegase o ia tulaga faaletonu i lenei vaega o le auaunaga i totonu o falemai. Na ia faaalia e matua taua tele ia le faia o faata faapitoa nei i le fuafuaina ai o togafitiga e manaomia ma tatau ona faia mo so o se gasegase. Na ia faaalia foi o le toatele o ma'i nei e moomia le vave ona maua o faata ina ia amata ona faia ai o latou togafitiga, ona o nisi o gasegase e feagai ma tiga ma isi tulaga e tatau lava ona vave ona maua i ai se fesoasoani. O se lipoti sa tapenaina e le faalapotopotoga lenei a le Apex, na taua ai o isi mafuaaga o lea faaletonu ona o le lē lava o le aufaigaluega, atoa ai foi ma masini o lo o faaaogaina ua tatau ona faafou. Taua i le lipoti lenei o le 13 mai le aofaiga e 19 o itumalo faafalemai o lo o i ai, e le o mafai ona latou faamalieina le tulaga manaomia o faata faapitoa e fia faia mo le sili atu i le 65% o ma'i ma maua ai ma mafua ai ona sili atu i le 42 aso le umi e faatali ai le faiga o ia ituaiga o faata. E faitau afe ia tagata sa auai ni solo tetee i itu eseese o Niu Sila i le Aso Toonai na tea nei, e faaalia ai lo latou lē fiafia i suiga ua faia e le Malo i le faiga e tau faafetaui ai le eseesega o le va o totogi o le itupa o alii ma le itupa o tamaitai. E pei ona silafia, e le i mamao tele atu talu ona sui e le Faigamalo ia le Tulafono ma ua faaleaogaina ai ni talosaga se tele sa i luma o le Faamasinoga e uiga i le tulaga le tutusa o le fua o totogi o le itupa o alii ma itupa o tamaitai. O ia suiga o le Tulafono ua faigata ai nei ona talia ia ni talosaga e tuuina atu i luma o le Faamasinoga ona o le fua le tutusa o totogi o tagata faigaluega. O savali ma solo ia sa fai ai i le Aso Toonai sa aofia ai ia le tele o aai tetele o Niu Sila, e aofia ai ma Kalai Esetete, lea sa molimauina ai le toatele o latou na lagolagoina lea solo mai le Victoria Park agai ane i le Bridge of Remembrance. Faailoa mai ai e le sui o le PSA sa auai i lea faatasiga i Christchurch, o suiga ua faia e le Malo, o se gaoioiga ua toe foi ai i tua le tulaga o mea tau galuega, aemaise lava o totogi o tagata faigaluega i totonu o le atunuu. Peitai, o lo o tumau pea le manatu o le Minisita e feagai ma lea mataupu, o Brooke Van Velden, e faapea o le suiga ua faia, o le a faaitiitia ai tupe alu a le Malo i mataupu e feeseesea'i ai i totogi o tagata faigaluega. Na faaalia foi e le Palemia ia Christopher Luxon, o suiga o le Tulafono e le faapitoa i le faaitiitia ai o le fua o totogi mo le itupa o tamaitai. Ua folafola e le Minisita o le Soifua Maloloina se vaegatupe e faapea e $100 miliona tala e faalelei ai fale ma masini moomia mo auaunaga i falemai eseese i totonu o Niu Sila. Taua e le Minisita ia Simeon Brown, o lenei seleni o le a faalelei ai falemai o le atunuu ina ia lelei ma vave le faatinoina o galuega i le tausia lelei o le soifua maloloina o tagata. Peitai, o le manatu o le Patia le Labour, o lea folafolaga e le o se mea fou, ae o se folafolaga ua uma ona faailoa mai muamua, ona o lo o aofia lea vaegatupe i totonu o le Tala Faatatau Autu o le Tupe a le Malo. Ma o se vaegatupe e manaomia mo le tausiga masani ma le faaleleia o vaega e moomia mai lea taimi i lea taimi i totonu o falemai. Faailoa mai e le sui sooupu o le Labour mo mataupu tau le soifua maloloina o Ayesha Verrall, ua pau maualalo ia le vaegatupe faatatauina le faigamalo o lo o tu nei i le foe mo le faaleleia o auaunaga faale-soifua maloloina nai lo le tulaga na i ai i lalo o le faigamalo a le Labour. O se tulaga lea e atagia ai le matua faaletonu lava ua oo nei i ai ia auaunaga faale-soifua maloloina i lalo o le taitaiga a le Palemia ia Christopher Luxon ma le Pati a le National. Ua molia e leoleo se alii i lona faaaogaina lea o se moli susulu malosi o le ituaiga o le laser agai atu i ni vaalele ma ono lamatia ai le saogalemu o ia vaalele e lua. O se lipoti mai le nofoaga e faatonutonu ai malaga vaalele i le malae vaalele i Wellington, na taua ai e faapea, na faasusulu e se tagata ia se laser agai i se vaalele laupasese, a o agai atu e tu laueleele po o le kuata i le 7 i le afiafi o le Aso Toonai na tea nei. O le 5 minute mulimuli ane, na lipotia ai e lona lua o vaalele le sulugia i se laser a o agai ifo e tu laueleele ai i le malae vaalele i Wellington. Faaalia la e se sui o le Ofisa o Leoleo e faapea o faamatalaga na latou maua na iloa ai o lenei laser na faasusulu agai i vaalele nei e lua mai le pitonuu o Stokes Valley. O se leoleo na i ai i Stokes Valley mo se isi mataupu sa vave ai ona maua lenei tagata ma taofia ma ua faia i ai moliaga e leoleo. Ma o se taimi o le aso lea e tulai ai le alii i luma o le faamasinoga faaitumalo i Lower Hutt. Ua toe faamamafaina mai ai e leoleo mo le silafia o tagata uma o se gaoioiga matautia tele le faasusulu e se tasi o se laser agai i so o se vaalele a o i luga o le ea. O lo o taumafai le Ofisa o Leoleo e faamaonia ia le igoa o le tagata lea na maua ua maliu faafuasei i Kalai Esetete i le Aso Faraile talu ai, ma ua faatalosagaina ai le fesoasoani atu o le mamalu o le atunuu mo ni faamatalaga e mafai ona faamautuina ai po o ai tonu lea tagata. O le na maliu o se alii o lo o masalomia i le va o le 30 ma le 40 tausaga le matua. O le Aso Faraile talu ai lea na maliu faafuasei ai o ia i le auala igoa o le Horotane Valley Road, ma e talitonuina e le i aafia o ia i se faiga solitulafono. Faailoa e leoleo na maua lenei tagata o ia laeina ia se ofu vae uumi lanu uliuli ma se ofu mafanafana lima uumi jersey pāʻauli ma sa fai ona se vae efuefu ae faapea ma se ato faafafa. So se tasi o ona maua ai se faamatalaga e tusa o lea faalavelave e mafai ona faafesootai ane ia le Ofisa o Leoleo i le numera o le 105 po o le numera e leai se totogi o le 0800 555 111. Ua taofia e le kamupani o le Tasty Products Limited le toe faatauina atu i tua o nisi vaega o ana oloa gaosi e aofia ai ia muesli bars faapea ia pinati ma snack ball products ona ua masalomia le ono maua ai i totonu o ia meaai o ni fasiu'a mea ninii. Ua lagolagoina lea fuafuaga a le kamupani e le Faalapotopotoga mo le Saogalemu o Mea Taumafa, le New Zealand Food Safety. Faailoa mai ai e le Sui Faatonu Sili ia Vincent Arbuckle, e ono lomatia le soifua maloloina o tagata pe afai e faamaonia ia tulaga. Taua e Arbuckle o lea ua aveesea mai i fata o faleoloa ma supamaketi ia oloa uma o lo o masalomia i lea faafitauli. Ua fautuaina foi le atunuu ina ia toe faafoi uma ia ia oloa i faleoloa na faatau mai ai e maua ai le refund, ae a le mafai, e sili ona lafoai. o oloa ma taumafa nei e aofia ai ia mea e taua o Smooths Whole Food Balls, o Snack Logs, o Chopped Peanuts, o Fruit Balls, faapea ai ma Nut Bars. O ia meaai e maua mai i supamaketi ae faapea foi ma faleoloa laiti i totonu o Niu Sila. O nisi o ia oloa sa auina atu i atunuu i fafo e i ai Ausetalia, Fiti, Initia faapea ma Sigapoa, ma ua uma ona fautuaina atunuu nei e tusa o lea faafitauli. O le vaiaso nei a talu ai na pasia ai e le Palemene ia le Tulafono Toe Teuteu mo le vaetamaina o tamaiti mai fafo ina ua faafuasei ona aofia i se pili sa iloiloina i se tulaga faanatinati e le Maota. O le Taitai o Galuega a le Palemene o Chris Bishop sa ia faatalosagaina le talanoaina ma le pasia faanatinati o lenei pili e faaigoaina o le Adoption Amendment Bill. O lona faamoemoe autu ina ia taofia ai le afaina o tamaiti e vaetamaina mai e matua Niu Sila e nonofo i atunuu i fafo ona o atugaluga i le afaina ma le lamatia o ia tamaiti pe a oo mai i Niu Sila nei. Faaalia foi e le Minisita e feagai ma lea Tulafono o Nicole McKee, ua moomia ia lenei suiga ona e le o lava puipuiga i le Tulafono Autu mo tamaiti ia e vaetama mai i atunuu i fafo. E emo ane ia i le ata ua feagai i latou ma ni faafitauli i le taimi e aumai ai ma nonofo i Niu Sila. O nisi o pili sa iloiloina ma pasia e le Palemene i tulaga faanatinati i le vaiaso ua mavae, e aofia ai le toe teuteuina o le Tulafono o le Puipuiga, lea o le a faataga ai ia fitafita e latou te faatinoina galuega a tagata faigaluega savili i taimi e tulai mai ai ni tetee ma taofia a latou galuega. E faapea foi ona pasia le toe teuteuina o le Tulafono mo le Fesoasoani mo Aiga, le Income Tax Family Boost Amendment. E tele vaega o Niu Sila e le i mafai ona latou silasila ma molimauina ai le gasetoto o le la i le taeao o lenei la ona o tulaga faaletonu o le tau. Faailoa mai e John Loa o le Ofisa Vaai Tau, le Met Service, o le motu i Matu na matele a ina ufitia i le puao ma faamalumalu ma e sa le i mafai ona silasila i lea vaaiga e pei ona i ai mai le itula e 6 e oo i le 8 i le taeao analeila la. Peitai o pitonuu e i ai le Hawke's Bay faapea ma le Wairarapa aemaise le talafatai i Sasae po o le East Coast sa mafai ona latou molimauina le gasetoto o se vaega o le la i le taeao analeila. Ae e pei o le motu i Saute na latou molimauina e pei o le lipoti mai le Met Service sa aupito lelei le silasila ma le maimoaina o lenei vaaiga i le itumalo o Canterbury ae faapea foi ia nuu tu matafaga i le itumalo o Otago. I taaloga, i netipolo faalevao Malo, na mamao le Malo i le Silver Ferns a Niu Sila i le Proteas a Afelika i Saute i le taaloga faitauina muamua i le vao auelua mo le ipu foi lenei e taua o le Taini Jameson. O ai o le taaloga i Aukilani anapō e 77 Niu Sila i le 51 a Afelika i Saute. O le taaloga muamua lea a le Silver Ferns talu le faaiuga i le lua vaiaso talu ai a le Pulega o le Netball a Niu Sila faamalolo ai le tumau tamaitai faiaoga ulu ia Dame Noeline Taurua ma ona fesoasoani. I lakapi i le taamilosaga o le ipu o le lalolagi i lakapi a tamaitai o Egelani lea o le a sailia ma Kanata ia le siamupini ina ua malo i le latou taaloga ma Falani i le Aso Sa ananafi. Ae o le Black Ferns o Niu Sila o le a taaalo ma Falani e sue ai le tulaga 3 ma le 4 o lea taamilosaga i le faaiuga o le vaiaso nei i Twickenham. E pei ona silafia o Niu Sila lea na umia le ipu o le lalolagi i le lakapi lenei e tamaitai, ae ua le au i le final ina ua faiaina i le la taaloga ma Kanata i le vaveao o le Aso Toonai. I lakapi o le ipu o le Pasefika, o lea ua manumalo Fiti iā Iapani i le final o le taamilosaga o lenei tausaga. O ai o lea taaloga sa faia i Salt Lake City i Utah i Amerika, 33 Fiti ae 27 Iapani. Ua tolu ai nei Malo sosoo o le au Fiti i le ipu lenei a le Pasefika. O le tulaga tolu i lenei tausaga lea ua tulai mai ai le Ikale Toga, lea na malo i le latou taaloga ma Kanata i ai e 35 i le 24. Ae o le Manu Samoa, na tutusa le la taaloga ma le au Chile e tai 32 ai. E toe tasi la le taaloga i le va o au nei e lua, e sue ai le au e tasi mo le ipu o le lalolagi i le 2027. Ma o le taaloga lona lua lea o le a faia i Chile i le faaiuga o le vaiaso nei. O le faaiuga lena o lenei vaega o Tala Fou.